Mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta erkiteken kita banci denga jumpa i bas wari enda, lako ras-ras megiken Kata Dibata. Nande bapa senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tentu tep-tep kita ersura-sura maka adi lit identa, adi lit gagasen si lit i bas kita, maka gagasen e banci ialoken kerina jelma. Bahkan adi banci, gagasen tah pe identa enda banci ipake i tengah-tengah masyarakat tah pe kegeluhen jelma si nterem. Tentu hal enda iakap kami wajar, erkiteken gagasen tah pe ide si lit i bas kita enda salah sada cermin guna menggambarken kuga kin kita selaku pemilik gagasen. Adi lit kalak menolak ntah pe la ngaloken gagasen si lit i bas kita enda, tentu hal enda erbanca kita banci kecewa, banci kita merawa erkiteken ide si enggo iukurken kita sedekah enda itolak oleh jelma si nterem. Nande bapa senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus, bahan renungenta, konteks ogenta i bas wari enda, i jenda teridah maka Raja Daud nuduhken pengataken bujurna, ertoto ngataken bujur man Tuhan. Labo erkiteken gagasen si lit i bas ia enda ialoken Dibata, tapi justru sebalikna, gagasen si lit i bas ia enda itulak oleh Dibata. Sebelumna, Daud selaku raja enggo nuriken kerna sura-surana guna membangun rumah pertoton Dibata. Dua alasen si menjadi dasar maka Daud ersura-sura membangun rumah pertoton e mekap si pemena ia enggo nggejapken bage belinna keleng ate Dibata nandangi kegeluhenna, seh maka ia iatanken jadi raja, jadi pemimpin nandangi bangsa Israel. Si peduaken tentu ngidah kuga kecibal tabut perjanjin Dibata, e mekap itamaken i bas tenda-tenda. Tentu Daud ersura-sura membangun ingan si iakapna lebih layak guna si e. Megi sura-sura Raja Daud enda, tentu Natan selaku nabi ermeriah ukur. Ape ka ieteh Natan maka Daud enda tuhu-tuhu ikelengi Dibata, ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Hal si ilakoken Raja Daud enda e mekap hal si wajar iakap Natan. Sitik pe la lit i bas ukurna, tapi terlintas i bas benakna maka sura-surana e la banci erdalan. Sebab Natan mengetahui kuga Dibata engkelengi ia, kuga Dibata masu-masu Raja Daud. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tapi kinata si terjadi tengah-tengah kegeluhen Daud. Dibata menulak kerna rencana si enggo ibahan Raja Daud. Tentu, adi manusia biasa ndai Daud enda, kuakap Daud enda banci kecewa. Kuakap Daud enda banci merawa, nembeh atena nandangi Dibata. Sebab kai? Iakap kami selaku raja, adi lit atena erbahan sura-sura, labo terjeng sura-sura saja, tapi perencanaan-perencanaan, bahkan orang-orang untuk mengerjakan sura-sura e pe enggo ipesikapna. Uga akapndu adi rencana e ibatalken, itulak? Tentu la saja ia si menjadi kecewa selaku manusia, tapi nandangi kalak si ijanjikenna guna ndahiken dahin e, e pe banci kecewa nandangi ia, merawa nandangi Daud. Nande bapa senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, engkai maka banci Daud ngaloken kerina penulaken e? Lit telu alasen si inehen kami. Si pemena, Daud menyadari maka gagasen, ide ras rancangen si ibahanna e mekap sada pemere si ibereken Dibata nandangi ia. Labo erkiteken kinibeluhenna, labo erkiteken kepentarenna. E maka labo lit i bas ia ukurna bermegah erkiteken, tapi tinggi hati erkiteken gagasen e. Justru enda erbahanca ia semakin rendah hati. Si peduaken, banci sinen i bas ayat 23 seh ayat 25. Daud mindo man Dibata. Maka pasu-pasu si ibereken Dibata e la terjeng man bana ngenca, tapi nandangi kesusurenna. E maka, amin gia rancangen e ibereken man bana, janah si mengeksekusisa kesusurenna, labo ia kecewa. Janah si peteluken, Daud selaku raja labo ngenen ku bas jabatenna. Tapi Daud selaku raja ngenen ku bas Tuhan si mereken jabaten e man bana. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tentu selaku manusia, kita pernah lit i bas posisi Daud enda. Kita memiliki ide yang begitu cemerlang menurut kita. Kita memiliki gagasan yang begitu baik bagi kita. Tapi i tengah-tengah dalan, kepeken gagasen rancangen si lit i bas kita itulak jelma si nterem. Bas paksa sidang runggun, bas paksa musyawarah ngawan, kai si enggo iukurken kita, kai si enggo irancang kita itulak. Tentu selaku pemilik gagasen kita pasti kecewa kal. Merawa ateta. Kita kecewa nandangi pertua diaken, nandangi pengurus PJJ, bahkan kerina ngawan ni perpulungen si hadir i bas paksa e banci kita kecewa. Engkai maka idengku e la ialokenna? Engkai maka gagasenku e la teraloken? Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, la jarang penolaken e erbahanca ateta nembeh nandangi kerina jelma. Bahkan banci jadi lit ka deba kita lanai nggit reh ku perminggun. Engkai maka e banci terjadi? Sebab i bas pemikirenta maka penolakan terhadap ide dan gagasan itu terkadang itu bukan hanya sekedar penolakan terhadap ide yang kita miliki, tapi penolakan terhadap diri kita sebagai sang pemilik ide dan gagasan. Maka megati tapi la jarang nembeh ateta jelma si nterem. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, arah renungenta wari enda, melala kita erlajar i bas wari si sendah. Kepeken la kerina kita si memiliki ide gagasen e banci jadi eksekutor i tengah-tengah ide bage pe gagasenta enda. Banci jadi enggo lit jelma si deban si enggo ipersiapken Dibata guna menjadi eksekutor. Bagi Daud ndai, amin gia ia memiliki ide yang brilian, ide yang cemerlang, tapi la ia menjadi eksekutor. Jadi kuga arusna kita ersikap tengah-tengah kegeluhenta? Si pemena, tentu kita selaku anak-anak Dibata perlu menyadari bahwa kerina ide, gagasan si lit i bas kita, e rehna i bas Dibata nari. E pemere Dibata nandangi kita. Kita hanya sebagai saluran untuk menyampaikan, mengutarakan ide dari Tuhan, sang pemilik ide. Maka labo lit alasenta ernembeh ate nandangi ngawan ni perpulungenta. Labo lit alasenta ernembeh ate nandangi kerina pertua diaken si hadir, si menolak gagasenta. Labo lit alasenta guna ernembeh ate nandangi pengurus sektorta si la ngaloken gagasen tapi ide si lit i bas kita. Si peduaken, tentu selaku anak Dibata, kita perlu mindo man Tuhan gelah mereken orang yang tepat, yang mampu menjadi eksekutor terhadap ide bage pe gagasen si lit i bas kita. Janah si peteluken, tentu kita perlu ertoto ngataken bujur man Dibata. Erkiteken kita ipercayaken denga jadi alatna, jadi perkakasna guna peseh sura-sura Dibata. Dibata gelah si masu-masu kita kerina. Amin. Dari semua